Seumaken carông, seumaken akal tateu'oh peurguna, seumaken mulia. Ya, maka ureuëng hana akai hana mulia. Dan hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugét geutanyoe manusia nyoe neuhiasi akal deungon nafsu. Neupeugét malaikat lé Allah neuboh akal hana neuboh nafsu. Neupeugét binatang neuboh nafsu hana neuboh akal. Lhée boh makhluk Allah tersebut ada ketentuan kodratnya. Binatang, yaitu neuboh nafsu hana neuboh akal, sama dengan binatang nyoe tiada terkontrol daripada kehidupannya. Tiada mau tahu mana Khalik dan mana makhluk. Sehingga udeb binatang tersebut bebas dan hana keunong huköm Allah karena hana akal. Para malaikat neupeugét lé Allah neuboh akal hana neuboh nafsu. Sama dengan adalah malaikat mengerjakan segala kebaikan perintah Allah, tiada resiko, tiada halangan karena hana nafsu. Sedangkan pada manusia ada akal dan ada nafsu, akal menyeru kepada kebaikan, sedangkan nafsu adalah meruntuhkan kebaikan, yaitu berbuat jahat kepada Sang Khalik. Maka karena manusia nyoe dalam jiwanya ada musuh Tuhan, yaitu nafsu, maka Allah neukirém kepada geutanyoe manusia, yaitu buleuen Ramadhan, untuk mengurangi, untuk memerangi daripada nafsu nyang na pada diri geutanyoe. Mula-mula Allah menciptakan, yaitu makhluk yang namanya akal. Setelah Allah neupeugét akal yang cukup indah, Allah neuhôi akal. "Man anta ya akal?" Soe gata, wahai akal? Akai dijaweueb, "Ana abdi wa anta rabbi." Lôn nyoe hamba Droeneuh, dan Droeneuh Po lôn. Maka Allah neupujoe akal. Sungguh seuneugét-neugét makhluk lôn peugét akal. Maka geucok akai nyan geupeuduek bak ulée, i ateueh geupeuduek. Maka ureuëng seumaken carông, seumaken akal tateu'oh peurguna, seumaken mulia. Ya, maka ureuëng hana akai hana mulia. Contoh jih ureuëng pungo, hana akal hana mulia. Maka mulia nyoe bak akal. Dan fungsi akal deungon na iéleumé. Meunyoe akal nyoe hana iéleumé, nyan adalah laksana taba moto meunyoe supir, supir mabök. Meunan umpama akal nyang hana iéleumé, hana teukontrol. Nyang keudua, Allah Ta'ala neupeugét namanya nafsu. Setelah sempurna Allah menjadikan nafsu, Allah neuhôi. "Man anta ya nafsu?" Soe gata, hai nafsu? Hana dijaweueb lé nafsu. Neutanyong lom, "Man anta ya nafsu?" Soe gata, hai nafsu? Ijaweueb lé nafsu, "Ana, ana, anta, anta." Saya ya saya, kamu ya kamu. Kemudian neucok nafsu lé Allah, neutot 1000 thon. Neurueng neutanyong lom, "Soe gata, hai nafsu?" Juga demikian, lôn-lôn droe-droe, dumnan kreueh nafsu ngon Allah. Sehingga neucok nafsu nyan neupeudeuk lé Allah sekedar 1000 thon. Lheueh neupeudeuk, neutanyong lé Allah, "Man anta ya nafsu?" Soe gata ya nafsu? Ijaweueb lé nafsu, "Ana abdi wa anta rabbi." Lôn nyoe hamba Droeneuh nyang leumoh dan Droeneuh Po lôn. Sama dengan adalah nafsu nyoe talo jih deungon deuk atawa deungon puasa. Maka tujuan berpuasa adalah untuk melawan nafsu yang sangat keras di dalam jiwa geutanyoe. Meunyoe hana tapuasa lé geutanyoe, maka nafsu nyan sangat kreueh di dalam jiwa geutanyoe. Kemudian, teuh dalil wajéb puasa, sebagaimana ayat nyang ka tahafai lé geutanyoe, ka lumrah tadeungoe, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam." Allah neupeuwajéb puasa keupada geutanyoe sebagaimana nyang ka lheueh geupeuwajéb keupada umat-umat sigohlom geutanyoe. Nyan dalil ayat. Sedangkan dalam hadis neupeugah, "Sumu li ru'yatih," berpuasa olehmu dengan melihat anak bulan, "waftaru li ru'yatih," dan meu-uroe raya olehmu dengan deuh buleuen. "Fa in ghamma alaikum," meunyoe reudôk han deuh buleuen, "fa akmala," maka sempurnakanlah, yaitu Sya'ban 30 uroe. Keumudian, bak media takalon na nyang peugah singoh puasa, na nyang uroe nyoe teuntang masalah kalon buleuen. Seucara ilmi, seucara ilmi fiqah, keuteuntuan ibadah geutanyoe bak yakin. Ya, meunyoe ka itamong watée, ya. Contoh, yakin teuh taseumayang leuhô apabila ka itamong leuhô. Meunyoe gohlom itamong leuhô, han timoh yakin. Ya, sama dengan adalah yakin geutanyoe beuklam tameuteraweh, uroe nyoe tatueng puasa phon, ka yakin neupuasa, silakan berpuasa. Oi gob hana puasa lom, hana yakin mungkin. Ya, maka adalah keu dalil puasa pertama ayat, yang kedua hadis, ya, puasa dengan deuh buleuen. Masalah kalon buleuen nyoe adalah kon sibarang kasoe jeuet kalon. Ureuëng nyang ahli falak. Ya, ureuëng nyang ahli falak muphom daripada kalon buleuen. Man geutanyoe hana ahli falak, ka keuh taikot laju pengumuman daripada Menteri Agama. Karena Menteri Agama nyan tugaih peugét pengumuman, nyan daripada itifak ulama mandum. Ya, jadi kana soe tanggong jaweueb ibadah geutanyoe. Jadi teuntang masalah tueng Ramadan, meunyoe ka yakin neupuasa, hana yakin, han sah ibadat. Lagée seumayang leuhô poh 12, pane sah leuhô. Ya, ka itamong watée baru taibadat. Demikian teuntang masalah tueng Ramadan. Kemudian, keupeue lé geutanyoe tapuasa? Puasa adalah neupeugah lé Nabi, "Wa jami'us sanah samun qatil, wa syahri Ramadan taryaquha." Sithon merupakan racun nyang membinasakan nyawöng geutanyoe. Wa syahri Ramadan, sedangkan buleuen Ramadan, taryaquha, merupakan penawarnya. Siblaih buleuen meulabô ngon desya, beutôi-beutôi taibadah bertaubat kepada Allah dalam buleuen nyang mulia nyoe, Allah menghapuskan dosa-dosa yang telah terdahulu dengan ketentuan imanan wahtisaban. Ya, taibadat bukan asal-asalan. Berpuasa geutanyoe, taraweh geutanyoe, tadarus geutanyoe, baca Al-Quran dengan imanan, keyakinan, wahtisaban dan keikhlasan. Bila mana tanpa ilmu, tanpa yakin dan ikhlas, amal geutanyoe tiada. Maka baru terhapus dosa-dosa 11 buleuen yang meusangkut dengan Allah dengan benar-benar, yaitu beribadah dengan yakin dan keikhlasan di dalam bulan suci Ramadan. Ya, baik daripada sembahyang tarawih, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddam min dzanbih." Puasa meunan cit, "Man shama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddam min dzanbih." Mandum-mandum yaitu berkaitan imanan wahtisaban. Tapuasa beuna imanan wahtisaban, sembahyang tarawih, baca Quran beuna imanan wahtisaban. Meunyoe hana, hana meurumpok, ghufira lahu ma taqaddam min dzanbih, geupeuamphon desya-desya nyang telah lalu. Ya, maka lé geutanyoe, jadikanlah Ramadan nyoe sebagai Ramadan terakhir di dalam jiwa geutanyoe. Le that syedara-syedara geutanyoe, thon nyang ka u likot meusigoe seumbahyang tarawih, meusigoe buka puasa, tapi bak thon nyoe droen nyan ka na di alam kubu. Mungken geutanyoe thon nyoe terakhir taseumbahyang tarawih ataupun berbuka puasa, thon ukeue kadang ka lam kubu. Maka pergunakanlah kesempatan nyoe. Sigoe sagai kesempatan udeb. Ya, ibadahlah dengan sebaik-baiknya, dengan seyakin-yakinnya. Meunyoe hana lé geutanyoe ka trok lam kubu tapeugah bak Allah, "Irji'na ya Allah. Kembalikan aku ya Allah, lam donya lom ya Allah, untuk lôn neuk seumayang tarawih, lôn neuk baca Quran, lôn neuk puasa lom." Hana lé kesempatan. Pergunakanlah, watée nyoe sangat singkat. Watée nyoe sangat kejam, bila mana hana tateu'oh pergunakan, maka watée akan membinasakan geutanyoe. Hadirin dan hadirat, saboh geutanyoe ingat cerita masa Nabi Allah Khidir alaihissalam. Nabi Allah Musa neuseutôt Nabi Allah Khidir neutamong dalam saboh guha. Nyang guha nyan cukup brat seupôt. Ya. Serta dengan rombongan jamaah tamong dalam guha nyan. Karena seupôt that-that han deuh taeu sapeue, ngon i sampéng hana taturi. Lam guha nyan geujak grak-grik, grak-grik, grak-grik di musu bak gaki geuh nyan, bak tapak geujak lam guha nyan. Ka keuh lalu terus. Bak teungoh-teungoh ladôm peunasaran. Peue lé grak-grik bak gaki tajak lam guha nyoe? Karena peunasaran geucok saboh reugam, geuboh lam kéh. Nyang ladôm, alah meuata han deuh taeu, hana tateupeue peue tacok. Jak aju. Nyang ladôm, ubena kéh bak bajée geuboh mandum. Na kéh bak bajée meulimong boh, peunoh kéh bak limong boh geuboh mandum. Ka lewat guha nyan, geupareksa teuk. Ban kalon lé ureuëng nyang cok saboh reugam, rupanya ban kalon saboh reugam nyan mutiara, meuh dan perak. Teulah geucok saboh reugam. Dak meukeuteupeue nyoe grak-grik bak gaki bunoe, kon saboh reugam, bajée-bajée kusuet kukuet mandum saboh bajée. Lé ureuëng nyang hana cok mata heu teuk, "Oh, mingkuak gisa bak sot lom." Ha mungken lé ka lewat. Lé ureuëng nyang peunoh kéh geuboh ubena kéh bak bajée geuh, mutiara, meuh dan perak peunoh mandum-mandum, cukup seunang geuh. Meunan kheueh buleuen Ramadhan nyoe. Neupeugah lé Nabi, "Lau ta'lamu ummati," sangkira jih jiteupeue lé umat lôn rahasia-rahasia dalam buleuen Ramadhan, sungguh ban sithon taharapkan beubuleuen Ramadhan. Seandai jih tateupeue, maka lé geutanyoe abéh Ramadhan singoh, manusia nyoe teubagi lhée boh golongan. Nyang peurtama, manusia nyang rugoe. Toh rugoe lagée lôn peugah bunoe. Neupeugah lé Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu siyamihi illa ju'un wal atash." Puasa nyang na teundeuk ngon teungrah, pahala tan, asal-asalan mantong. Nyang keudua, manusia nyang beuruntung, Yaitu dari sa Ramadhan meurumpok rahmat, meurumpok maghfirah, meurumpok itqu minan nar, hana bak buleuen-buleuen nyang laén. Buleuen nyoe yaitu segala amal kebaikan dilipat gandakan, satu dibalah 1000, bahkan tiada hitungan. Segala doa dikabulkan, segala ibadah diterimakan, dan syurga dirindukan kepada orang-orang yang beribadah dalam buleuen nyoe. Hana bak buleuen-buleuen nyang laén, syurga merindukan kepada ureuëng nyang ibadah. Luar biasa. Dan nyang keulhèe abéh Ramadhan adalah manusia nyang ceulaka. Teuh ceulaka dari sa Ramadhan hana geupuasa, taraweh meusimalam tan, baca Quran hana meusaboh juz pih, hana meutingat geuh pih baca Quran, nyang na tingat lam ulèe geuh, nyang na syiek keu pruet saja-saja nyang na tingat. Nyan teungku rugoe lagèe lôn peugah bunoe. Ka lewat guha, igob mutiara meuh pirak dipeusaho, lé geutanyoe meusapeue tan ka teulah. Takeumbali lom bak Ramadhan, mungken Ramadhan ukeue geutanyoe ka lam kubu. Maka hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, marilah geutanyoe mempergunakan Ramadhan nyoe dengan sebaik-baik mungkin. Jadikanlah Ramadhan nyoe Ramadhan yang terakhir di dalam kehidupan geutanyoe. Semoga dengan na Ramadhan nyoe geutanyoe terhapus dosa-dosa yang telah terdahulu. Amin ya rabbal alamin. Hinoe nyang dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakèe meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.